Siyabonga, siyabonga. Sesifikile endaweni lapho wabe wakhona ugogo u-Ottilia. Sesizakuyehlisela kubafundisi bethu baqhubekele phambili ngomsebenzi. Ngebizo likayise lelendodana lelikamoya ongcwele. Inkosi kayibelani. Bazana abathandekayo, thina esikholwa kuKristu kasikhulumi ngokubuyisa, ngoba sikholwa ukuthi labo abasitshiyileyo imphefumulo yabo isiyedlulele ekhaya lasezulwini. Kodwa lanxa kunjalo singeze saphawula ngokweqiniso ukuba imphefumulo yabo isezulwini. Ngakho-ke nxa sisebenzela inkonzo yesikhumbuzo kuyindlela yokubalabhelela ukuba uNkulunkulu abazwele isihawu ebemukele imphefumulo yabo. Siyayicelela leyo mphefumulo ukuba ithethelelwe izono, ihlanzwe ibe mhlophe, ukuze uNkulunkulu emukele imphefumulo leyi. Kasikhulekeni. Nkosi Jesu Kristu, wena oyikuvuka lokuphila, siyacela ukuba umzane wethu lo olele kuleli thuna othi liyancube aphumule ngoxolo ukuze kufike usuku ozamvusa ngalo, ungenise ekukhanyeni kwasezulwini, abone ubukhosi bakho, ahlale lawe wena ophila ubusa kuze kube laphakade. Bazali abathandekayo, asikhulekeni ngokuzithoba kuNkulunkulu Baba owesihawu, sicelele umzani wethu lo obe ofele eNkosini. Nkulunkulu olobubele, ake umthethelele izono zakhe umzani wethu othi liyancube, umuphe umvuzo awulangathelela lapha emhlabeni wokuphila kwalaphakade. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Sacela amalunga emuli amabili amathathu ethule izikhalazo zawo. Siyabonga baba osenze saba lapha, sibonga lezi nkonzo ezethulwayo zisethulelwa ugogo uMancube. Busisa baba benze umsebenzi lo waphumelela, ubusise konke okwenziwayo lapha. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Nkosi silalele ngomusa. Nkosi silalele ngomusa. uNkulunkulu Baba, yizo izikhalazo, ukucela kwethu lokubonga kwethu, sicela kwamukele ngoJesu Kristu inkosi yethu. Sesiza kubusisa amakhandlela sibe ndawonye. uNkulunkulu Baba, ake ubusise amakhandlela la azawubekwa kuleli thuna, asikhumbuza ukuba wena ukukhanya kwethu kwalaphakade. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu Baba, ke ubusise amanzi la asikhumbuza ngombhaphathizo wethu, ahlambulule le indawo, exotshe khatshana wonke amandla obumnyama, alethe umoya wokuphila lokuvikeleka lapho kulele khona umzali wethu othi liyancube. Sicela ngoKristu inkosi yethu. Nkosi Jesu Kristu, sikhulekela umzali wethu othi liyancube ukuba umemukele ekhaya lakho lasezulwini, ikhaya elifisa sahamba lapha emhlabeni. Angathi uKristu onguye idwala lethu lensika yengonsi angaba ngumthunzi wakhe ongakhawukiyo lomvikeli wemuli yakhe. Isibusiso sakhe sihleli phezu kwaleli dwala, ebizweni likayise lelendodana lelikamoya ongcwele. Sizakucela abaceliweyo ukuba basuse ilembu baze phambili baqhubekele phambili ngomsebenzi. Silandela ozabala okulotshiweyo elitsheni. Ekuhle Maria ongcwele, igracia inkosi ilawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe lenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ongcwele nina kaNkulunkulu, usikhulekele thina zoni, khathesi lasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Loved and missed by our family, friends, and the rest of St. Anna Women Group. Love from Bernard Sibanda and family. Siyabonga. Ugogo wayethanda ilithani labangcwele ngalesikhathi sacela sikhokhelelwe kulelo lithani. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele. Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Kristu sizwe. Kristu usizwe. Nkulunkulu Yise wasezulwini. Usihawukele. Nkulunkulu Ndodana Msindisi womhlaba. Usihawukele. Nkulunkulu Moya oNgcwele. Usihawukele. Uthathu obungcwele obunguNkulunkulu munye. Usihawukele. Maria oNgcwele. Usikhulekele. Mzali oNgcwele kaNkulunkulu. Usikhulekele. Mikhayeli oNgcwele. Usikhulekele. Lina lonke zithunywa ezingcwele. Usikhulekele. Johani oNgcwele uMbhabhathisi. Usikhulekele. Josefa oNgcwele. Usikhulekele. Petro loPhawuli abangcwele. Usikhulekele. Johane oNgcwele. Usikhulekele. Jakobe oNgcwele. Usikhulekele. Matthew oNgcwele. Usikhulekele. Marko oNgcwele. Usikhulekele. Luka oNgcwele. Usikhulekele. Lina lonke bapostoli lababhali beBhayibhili elingcwele. Usikhulekele. Maria Magdalena oNgcwele. Usikhulekele. Stefane oNgcwele. Usikhulekele. Joachim lo-Anna abangcwele. Usikhulekele. Ignacia Antioch oNgcwele. Usikhulekele. Lawrence oNgcwele. Usikhulekele. Perpetua lo Felicitas abangcwele. Usikhulekele. Agnes oNgcwele. Usikhulekele. Gregory oNgcwele. Usikhulekele. Augustine oNgcwele. Usikhulekele. Monica oNgcwele. Usikhulekele. Athanasio oNgcwele. Usikhulekele. Vasili oNgcwele. Usikhulekele. Martin oNgcwele. Usikhulekele. Benedict oNgcwele. Usikhulekele. Francis waseXavier oNgcwele. Usikhulekele. Francis Xavier oNgcwele. Usikhulekele. Joan Vianney oNgcwele. Usikhulekele. Catherine oNgcwele. Usikhulekele. Theresia oNgcwele. Usikhulekele. Lina lonke bangcwele besilisa labesifazana. Usikhulekele. Lina abafelukholo base-Uganda abangcwele. Usikhulekele. Lina lonke bangcwele base-Afrika. Usikhulekele. Lina lonke bokhokho bethu abasindisiweyo. Usikhulekele. Lina lonke zihlobo zethu ezisindisiweyo. Usikhulekele. Lina lonke bobaba labomama abasindisiweyo. Usikhulekele. Lina lonke bangcwele bakaNkulunkulu. Usikhulekele. Yiba lomusa kithi Nkosi. Yiba lomusa kithi Nkosi. Ebubini bonke. Ezoneni zonke. Ekujunyweni yikufa singalilungiselelanga. Ezithiyweni zikaSathani. Olakeni lwaba lasenzondaneni lasezifisweni ezimbi. Emibaneni lasezingozini zemvelo. Endlaleni lasensweleni zethu. Kuzifo ezithethelelwayo ezithelelelanayo. Sisindise Nkosi. Sisindise Nkosi. Ekulahleni okulaphakade. Sisindise Nkosi. Ngemfihlo engcwele yokuba ngumuntu umuntu kwakho. Sisindise Nkosi. Ngokuzalwa kwakho. Sisindise Nkosi. Ngokuhlupheka langokubethelwa kwakho. Sisindise Nkosi. Ngokufa langokuvuka kwakho. Sisindise Nkosi. Ngokwenyusela kwakho ezulwini. Sisindise Nkosi. Ngokwehla kukaMoya oNgcwele. Sisindise Nkosi. Ngosuku lokuthonisiswa. Sisindise Nkosi. Thina zoni. Akusizwe siyakuncenga. Akusiphathe ngomusa. Akusizwe siyakuncenga. Akusithethelele izono zethu. Akusizwe siyakuncenga. Akusenze siphenduke ngokuqotho ezoneni. Akusizwe siyakuncenga. Akusibusise ulondoloze ibandla lakho elingcwele. Akusizwe siyakuncenga. Ake uqinise uPhapha ongumlandeli kaPetro umpostoli. Akusizwe siyakuncenga. Ake uqinise bonke abakhokheli bebandla. Akusizwe siyakuncenga. Akwenze ukuba ababusi bomhlaba bahlalisane ngokuthula langokuzwana. Akusizwe siyakuncenga. Akwenze amaKristu onke ahlalisane ngokuthula abe lenhliziyo inye. Akusizwe siyakuncenga. Ake usiqinise okholweni lwethu. Akusizwe siyakuncenga. Ake uvuselele wonke amakhola awileyo ebandleni lakho. Akusizwe siyakuncenga. Ake uphendule abangakholwayo bemukele ukukhanya kwevangeli. Akusizwe siyakuncenga. Ake ubaphe bonke abasenzela okuhle abaphilayo labafileyo umvuzo olaphakade. Akusizwe siyakuncenga. Akusivikele ekulahlweni okulaphakade. Akusizwe siyakuncenga. Ake usiphe izulu elaneleyo. Akusizwe siyakuncenga. Akuphe amakhola afileyo ukuphumula okungapheliyo. Akusizwe siyakuncenga. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zabantu. Siphathe ngomusa Nkosi. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zabantu. Sizwe Nkosi. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zabantu. Sihawukele. Kasikhulekeni. Nkulunkulu olaphakade, Mninimandla wonke, wena obusa abalapha emhlabeni labasezulwini, siyakubonga. Hawukela bonke abaziletha kuwe, ubathethelele izono zabo ngokucelelwa kwabo ngabangcwele bonke. Sicela ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Baba wethu osezulwini, alidunyiswe ibizo lakho, awuze umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Sipha namhla ukudla kwethu kwansuku zonke, usixolele izono zethu njengalokhu nasibaxolele izono thina, ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise ekubeni. Ekuhle Mariya, ugcwele ingrasiya yeNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe inzalo yesisu sakho uJesu. Maria ugcwele nina kaNkulunkulu, usikhulekele thina zoni, khathesi lasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Nkosi muphe ukuphumula okungapheliyo. Lokukhanya okulaphakade kumkhanyele phakathi Nkosi muphe ukuphumula okungapheliyo. Lokukhanya okulaphakade kumkhanyele phakathi. Nkosi muphe ukuphumula okungapheliyo. Lokukhanya okulaphakade kumkhanyele angathi angaphumula ngokuhle. Nkosi zwana umkhuleko wethu. Lokukhala kwethu akufike kuwe. Usizo lwethu lusebizweni lenkosi. Eyadala izulu nomhlaba. Inkosi kayibe lani. Kayibe lawe njalo. Alibusisa londoza ligcine uNkulunkulu umninimandla wonke uyise lendodana lomoya ongcwele. Amen. Inkonzo yethu yokukhumbula ugogo wethu iphela lapha. Hambani ngokuthula liqinisane ebizweni lenkosi. Kabongwe uNkulunkulu. Ngathi ngisahamba emhlabeni ngahlangela lami la njengembali eqhamuza Siyabonga, siyabonga. Sesibuyela khathesi echechi siyochithekelana khona ngale. Okuncane esilakho bakithi asishiyeni. Sesibuyele echechi siyoqedisa umsebenzi khona ngale. Asingeneni emakhombini sibuyele echechi. Siyabonga. Ana yebo koko ana.